Okuli ta pula kutya ngele otandi fala etegelelo nande epunda ohandi yi niimbale nomiimbale ohe tulamo shike? Omuntu ta fala epunda ihayi niimbale komutse. Etompelo olyashike nee mutu? Itoyi niimbale shaashi owa hinda nale nande owa tumba nale iimbale yoye mbyo. Ino pumbwa okuya niimbale shaashi uuyenda woye ngoye owa manga nale oontungwa dhoye onkene otodhi fala komutala. Ko komutala ihaku yi iimbale. Uuyenda woye itawu thikile wuuka kelugo. Ondi shishi shili kutya opuna oshitumbula shono hashi tumbula kutya omukiintu iimbale ndele nee oshina mpa hashi tumbulilwa. Ihe nee ngweye uuyenda woye sho to fala ito thikile kelugo ndele oto thikile koshinyanga to kuutumba nee poshipundi shono hashi kuutumbwa kwaamba ye eta omategelelo. Ishewe uuyenda woye ohashi vulika wu ka kale inaawu taambiwako. Inashi pumbiwa wu ende niimbale oshoka otashi vulika megumbo mono wuka zemo to tondoka. Kutya nee opuna oontamanana pamwe tali ikalwa kumwene kutya kali shi lye, kutya nee kapuna oontamanana mwene okwa taambako sho wemu lombwele manga muli one amuke naye, ye teku lombwele nee kutya ila nee wuye kegumbo kayetu oomeme natate nayo yaka tseye kutya shoka osho shilipo. Ihapu endiwa niimbale. Uuyenda womuntu ta fale owafa ngaa wa nika pa ngaa pa, oshoka ngele nena naangu nee to fekele kutya oye a manga oontungwa dhoye ndhono, ye ngele okwati haye edhi manga nena ohapu kala ngaa pwafa pwa nika ombalakana. Ohashi vulika nokuli nokegumbo hono ngele owayiko wu tidhweko, oshoka omuntu ngele okwati ye haye mwene gwiimbale yoye mbyono wa manga, aavali nayo itaya vulu okutaamba oshinima kayeshishi oshoka yo kayali sho mwali tamu ilatha uupuka namukweni. Aaye omuyenda ndele nee sho wuna okudhidhilika oshino kutya megumbo mono mutu ngele owushimo wa kala ike hoyimo uusiku ndishi sho tamuyi mukiilathe uupuka namukweni. Ya nonande tuna etumbulo ndono hali tumbula kutya omukiintu oontungwa oshina ngaa mpa hashi popilwa, ihashi popilwa pukehe ethimbo. Ando nenge otoyi komumati goye to kemu talelapo watya iimbale wuuka komutala kehale nande wuuka kondunda yokulala, otashi vulika ngaa aantu ya ka kale ishewe yena omayikwato pomutima nowutile kutya pamwe okwaza kezimo lina sha hali ningi aantu. Omuntu te eta epunda ndele okweya ishewe niimbale. Sho osho nee wu wete olundji omukadhona ngele okwa fala monale okwafa ngaa ali ihaa kundwa kooyene yegumbo oyo ayeke. Oha pulwa ngaa puna omushiinda nande omukwanezimo nomupambele ngele elipo aantu yeye yemu pwiikinithe oshoka ohashi ningwa nelalakano ndino kutya ngele opwe keya omahokololo tashi vulika nangweye ngaa ngu owayi wa fale ndele konima ishewe yomasiku nande yoomwedhi oto lombwele omuntu kutya kalishi lyoye nande okaana shi ka valwa aantu yali yeku tegelela okaana wuka fale kaka lukwe okaana itaka lukwa ka mono ishewe he gumwe iilile. Nena ngele owali nee weli fale ndono owuna okufuta omumati gwaantu ngwii. Onkene aakuluntu nee oshoka oyena oondunge odhindji ohaya ithanapo nee gumwe gomaakwanezimo a kale ombangi yawo kutya aaye momasiku ngano omwiile shili omukadhona nguno tati okwa eta etegelelo ndele konima ishewe yomasiku oohapu otadhiya ishewe anuwa kalishi we nani lyamukwetu ngu gwayetu. Nena owuna okufuta aantu yaantu ngweye nee namukadhona kayishi ngweye omumati. Nande omumati wali wiitayela etegelelo ndele konima yomasiku oto kiipatana ishewe okaana kaantu kutya kalishi lyoye. Nena ohoya nee wu pulwe nokaashiinda mbeya yalipo kutya esiku ndiya shi twalipo ngweye mwene we etelemo omukadhona ngono megumbo ngele nani kalishi we lyoye likongela nee mwene. Inandi hala naana okupopya oyindji oshoka otopika ndjika oyafa ngaa aatakumi taati oyafa yili sensitive kashona oshoka otwiiyadha tuna nokuli nuunona owundji mbono tawu ithanwa taku ti kawuna anuwa oohe. Oshili oyindji nokutya kapuna okaana kaakena he shapo kaakena ashike edhina lyahe ngu eka vala. Omolwa ngaa nee omaipumo mumwe ngono gontumba nogongandi hageyapo. Iya iinima ngaa yafa yuuka ho ya pamba ngaashi naana oshipalanyolo shi tandi popi.